szczęście. Miał stary król śliczną córkę, bardzo ją kochał i z radością spełniał każde jej życzenie. Najdroższe klejnoty zdobiły królewską jedynaczkę. Najkosztowniejsze tkaniny przywozili dla niej zamorscy kupcy. Naszej królewnie nic do szczęścia nie brakuje, mówili do siebie dworzanie. Usłyszała to królewna: do szczęścia? A cóż to jest szczęście? Myślała do wieczora i całą noc do białego rana. Wreszcie zapłakana przybiegła do króla. Ojcze, spokoju nie zaznam, póki się nie dowiem, co znaczy szczęście. Nikt inny, tylko mędrcy prawdę o szczęściu znają, powiedział król. I rozkazał wezwać mędrców. Przybyło ich wielu z dalekich krain. Wiodą uczone rozmowy. Królewna słucha mądrych słów o szczęściu, lecz nic nie rozumie. A wieczorem w swej komnacie znów zalewa się łzami. Nic nie rozumiem, nic o szczęściu nie wiem. Zwołał król na radę. Radźcie, co mi czynić należy. Skoro mędrcy nic nie pomogli, zły los widać przeznaczony jest mej córce. Aż tu z tłumu wybiega szewczyk i u stóp króla stare chodaki kładzie. Królu i panie, jeśli królewna chce zaznać szczęścia, niech nosi te trzewiki przez 3 dni i 3 noce. Panie, on kpi z ciebie, wołają dworzanie, ale król wszystkim nakazuje milczenie. Zawołać mi królewnę. Na rozkaz ojca królewna zakłada trzewiki na nogi. Ach, jakie twarde, narzeka. Mija 1 dzień. Królewna co stąpnie, to syknie. Mija 2. Królewna płacze. Jak cisną te chodaki. Mija 3. dzień. Królewna z bólu się słania. Wreszcie wybiła godzina. Królewna zdejmuje trzewiki. Jaka jestem szczęśliwa! Woła. Śmiał się król, śmiali się dworzanie, a najgłośniej szczęśliwa królewna. Szewczyk pozostał na dworze i do końca życia niczego mu nie brakowało.